Соьга наха дона, Чумаков дона, шайх Хьамзат вен веза баьхчи, аса хьан валлина Хьамзат хьан кхайкхина, хьан вора Хьамзат дона. Телефон чу къамел дина. Охьахе. Цо ша шариӀат тӀарикъат стаг ву. Ша къади тӀарикъат дона стаг ву, ша дона хьажи мурид ву. Ша зуькар дина ву. Ша Ахьмад-Хьаьжин доттагӀа ву. Иштта ду, дуьйцуш хӀара хабарш ду. Аьлча сайна хьехамаш хезча Борхнехь, делахь со дуьхьал охьахиъна дона. Къамел дича, сайн къамел иса вечул дац, дона, мара яхна, ассаламу алейкум, Дала гергара ду-кх аьлла дона. Ина цул тӀаьхьа йолу цо хьошалгӀа а виъна. Сан чӀогӀа Хьамзате са ма а далар. ХӀунда аьлча цо чӀогӀа бегаш ву и дона. Цуьнан массо а хьехам бегаш бу дона. ЧӀогӀа дона, самукъане бо цо хьехам, хаа хаьа цунна дона. И хьехам беш ву ца хаьа хьуна, и кхайкхам беш ву ца хаьа хьуна, и хӀун деш ву ца хаьа хьуна, хаза деш ву и дац дона. Ас цуьнан хьан хьехамаш ладоьгӀу дац дона, самукъа долуш. Ас цуьнан шега ара аьлла дона. Ас цуьнан хьаьрший, кхо чохь болча хьаьрший уллехь волуш. Ас сайн йолу атмашна дӀа а кхайкхина, цуьнан дӀа а йисна, кху чӀогӀа бертахь хӀинца цхьаьна сакъоьруш Ӏаш веанчу хенахь. А Ӏийна, ну, и къамелаш деш, кхин Ӏийр вац. И шиъ разный ву. Цечоев, Чумаков разный ву. Шиъ.